Ginu, busyan mu wari pu ring labi ku. Ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uli kang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Makikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat, pangamate mu king krus. Aning pusu kung magbitkil, pagkalam pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Mangga na itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning amanang doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawalaglit, uli ning kasalanan. Abinarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ing tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman karin banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, ika ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Ngeni pu king mapilan a katahimikan, pilan dita katahimikan, sambilan tala ring sali-sali tang kapagnasan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na ya San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Ibat ketang anak ka pa, kabanalan penintun mu na, meilag ka king lilisyan, ketang king kaladwang makasira. Ika ing uliran da ding anak king kayananan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing solemnidad ning kebaitan nang San Juan a Maminyag. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king Triduo king Indu ning Alang Anggang Saup, Sister Lucy Tayag, Sister Juanita Briones, at Sister Alice Reyes. Pasalamat na ding makatuki, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez, Gilbert and Monette Sanchez and family. Birthday Thanksgiving da di Father Juan Danilo Dizon, Father John Anthony Tordera, Marilu Lopez, Anika Dane Gosun, Jenibeth Canda, Jaisel Reyes, Winnie Rodriguez, Juanita Briones, ordained anniversary Father Israel Garcia, healing Father Lord Christopher Beltran, Conchita Guanzon, Domingo Gosun at Bel Trinidad. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Crisanta, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Josefina, Danny, Lucas, Consuelo, Leonor, Aleli at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Alen a pari, alen a ari, bansang iwiwi, taung mepili, kayang kewani, usan na ning yatu, angkaya munye, tana papatutu. King kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis. Sana ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing bikina. Alen a pari, alen a ari, bansang iwiwi, taung mepili, kayang kewani, usan na ning yatu, angkaya munye, tana papatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. At king aldo iti, gaganakan taya ing piyesta nang San Juan Bautista, San Juan a Maminyag. Gaganakan taya ing aldo nang kebaitan. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, pepakit me kekami ing dalan painturu king Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, pigkalub mu kekami ing pamamatula ning katutuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, panimunan mu kami papunta king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ing Dios king kakatas-katasan, at king yatu mayupaya karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, papurian da ka at parangalan, aligayan da ka at sasamban, papurian da ka at parangalan, aligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepalto me i Juan a maminyag, ban isadya ing metung a ganap a balayan para kang Kristong Ginu. Ipagkalub mu sana king kekang Iglesia ing tula ning Espiritu, at patnubayan mu la ring maniwala keka king dalan ning kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong mangarayung bansa, ikayung taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu, at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu. King mismung gamat na, piglualu na ku. Gewa na kung anting ing paslu, matilus at makasadyang mibugnus. Ngana kaku, Israel, ika ing kakung talasuyu, uli mu, purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapat ala kung arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu kaku yang apanaligan. Ipaglualu na ing kakung daraptan, at dinan na kung kalam king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduan na naku ning Ginu. Gewa na nakung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mengakalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kakung babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a paobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku. Agyang keng marayu, atatalastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa. Balu mu ing sablang daraptan ku. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ku. Inubug mu ku king atyan nang indu ku. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan at pagmumulalan ing dapat mu. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Balu ku iti king mabilug kung pusu, inyang miyubug ku king mitmung kaingatan, king atyan nang indu ku. Inyang daragul ku king palanakan, ita keka e lihim. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Pablo ngana, tilduan ne ning Dios maging ari ra i David. At ini ing sinabi na ning Dios tungkul keya, Ikit ku kang David, anak nang Jese, King ya ing lalaking buri ku. Metung yang lalaking tupad king sablang buri kung iparapat. Metung ya i Jesus karing meging palipi nang David. At ya ing gewa nang talapagligtas ning Dios king balen Israel, antimo ing keyang pengaku. Bayu na pigmulan Jesus ing keyang obra, penaral nang Juan karing sablang memalen ning Israel king sukat lang painggulut karing karelang kasalanan, at saka la pabinyag. At kanitang malapit nang ayaring Juan ing keyang misyun, nganang sinabi karing tau, "King pamalak yu, ninu wari aku? Aliwa aku itang kekayung panenayan. Dapot akit yu, datang ya kaybat ku, at e ku man karapat-dapat kalag karing sandalyas a susulud na." Kapatad ku, palipi nang Abraham, at ikayung sablang pagano keti a makitakut king Dios, kekatamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ika, anak ku, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan a Dios, datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo nang pamanganak Elisabet, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu ra ding siping nang bale ampon kamag-anak ing makapagmulalang kayapan ning Ginu kaya, at ila ngan mekipagsaya la kaya. Mesirkumsisyun ya ing anak inyang walu neng aldo tua. Pamalagwan de sanang Zacarias ning lagyu nang tata na. Dapot nganang tinutul i ima na, "Ali, Juan ing ipamalagyu kaya." Ngara kang Elisabet, "Dapot ala kang metung mang kamag-anak a makanyan a lagyu." Nya sininyalan ding tata, kitang da kaya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatanan i Zacarias, sinulat na, "Ing lagyu na Juan." Mipamulala la ngan. Kanita mu rin, mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tibla na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king kabilugan a kabundukan ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti, kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti?" Masala king ing upaya na ning Ginu atyu kaya. At dinagul ya ing anak, at sinulung ya pamikakatawan at espiritu. Menuknangan ya king disyertu, angga king panaun a linwal ya, ban pakilala ya king Israel. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning. Good morning pu, Among. Mamaya po, paglabas natin, no, basahan tayo. E la kaya manguku reng senior citizen nung mengabasa la, ne. Kasi po ito yung tradisyonal na isang masayang araw, no, nung bata ako, no, basahan, no. Pero ngayon, eh, nawala na po yun, no. Kasi pista ni San Juan. Kaya nung bata po ako, kala kong kahulugan ng San Juan, basahan, no. Ngayon pala, San Juan, isang tao, isang propeta. No? At ito nga, eh, si San Juan Bautista. No? At ilang pagninilay lang po dito sa taong ito, si San Juan Bautista. Siya po ay inalagaan ng mga lolo't lola. Matanda na yung mga magulang niya nung siya'y panganak. Kaya keng Kapampangan, sese yang matua. Just imagine, ang kanyang mga magulang ay nasa advanced age na nung sila'y magkaanak, nung ipanganak si Juan Bautista. At ibig sabihin, kung advanced age na, very matured na. Hindi lang sa pagkatao, kundi lalo na sa kanilang pananampalataya. Sa paglalarawan nga po ni San Lucas, eh, itong mag-asawa, sa kabila ng hindi sila kagad nagkaanak, pero nanatili silang mapagmahal sa isa't isa, tapat sa isa't isa, at nanatili silang naglilingkod sa Diyos. Kaya very matured ang kanilang pananampalataya. Kahit ano man itong masakit na nangyari sa kanila na hindi kagad nagkabunga ang kanilang pagmamahalan. At sa ganyan pong setting ng pamilya, ng mga magulang, diyan lumaki si Juan Bautista. Sa isang mag-asawang very matured sa pagkatao at sa pananampalataya. At ano nga bang magiging future niya sa mga ganyang magulang, kundi yung tulad ng kanyang mga magulang, eh, magiging may mabubutiting puso at matibay ang pananampalataya. Pangalawa po, no, siguro dahil sa magandang background ni Juan Bautista sa kanyang mga magulang, nung lumabas siya para sa mangaral, siya'y mag-isa lamang, Lone Ranger. Alam niyo, mas madali pong maging pari ngayon kasi marami kaming mga pari. Madaling maging doktor, maraming mga doktor. Madaling maging engineer, maraming mga engineer. Pero kung iisa ka lang sa iyong gagawin, pagpapatuloy mo pa ba? At ganyan po si Juan Bautista, walang ibang propeta. Nung lumabas siya, siya lang mag-isa. Actually po, ang pinakahuli yatang propeta sa bago siya dumating, eh, si Malakay, 400 years ago. Tapos siya, kaya matagal na tagtuyot sa mga Hudyo na walang propeta. So ito, after 400 years, dumating si Juan Bautista, Lone Ranger, siya lang mag-isa. At paano ka magtatrabahong ikaw lang mag-isa? Paano mo gagawin ang isang gawain na mag-isa ka lang? Pero ganun pa man, yan po yung isa kong pinagbibilib kay Juan Bautista. Mag-isa man lang, sa kanyang puso, alam niya ang kanyang bokasyon, ang kanyang misyon. Naging maliwanag sa kanya kung anong pinagagawa ng Diyos sa kanya. At he did it alone, no? Pero ganun pa man, meron naman siya naging mga alagad na later on, nung ipakilala ni Juan Bautista ang mas higit sa kanya, ang Kordero ng Diyos, iniwanan siya ng mga alagad niya at sumama kay Jesus. No? Ito si Juan Bautista. No? At pangatlo po, kakabilib si Juan Bautista kasi sa kanyang misyon na mangaral ng pagbabalik loob, pagsisisi, naisip niya ang tubig. Siya lang ang gumawa nito, na ngayon tinatawag natin binyag. Pero ang kahulugan ng binyag, actually, hindi naman yung seremonya ng binubusan ng tubig, kundi ito'y pagpapalubog. No, kasi ang kahulugan po ng baptism is immersion. Inilulubog, ibinababad. Para mas maging may hatak, no, itong gagawin ni Juan ng paghikayat ng pagsisisi, paglilinis ng kasalanan. Ito yung ginawa niya. Tinambalan niya ng ganitong seremonya. Yung lahat ng mga pinangangaralan niya, Iba-iba, mga sundalo, mga lawyer, ordinaryong mga tao, mga makasalanan, lumapit sa kanya at inilulubog doon sa ilog Jordan. Simbolo ng kanilang paglilinis. At ang daming nakinig kay Juan, no? Inakala ng marami na siya na, inakala nila siya na ang Mesiya. "Ikaw na ba ang aming hinihintay?" Sabi niya. Tanong ng mga tao. "Hindi," sabi niya. Maliwanag kay Juan Bautista kung anong papel niya. Na ang darating pagkatapos niya, sabi niya, hindi man siya karapat-dapat kahit magkalagman ng kanyang sandalyas. At ang tubig ay naging simbolo nitong paglilinis, no, na para bang nagpa-attract pa sa marami, no, lumapit kay Juan, no. At siguro hindi lang yung dahil sa seremonya ng pagpapalubog, kundi yung may moral authority si John the Baptist. Ibig sabihin na ang kanyang sariling buhay ay isang magandang aral na sa marami, no? Ang kanyang mismong buhay ay isang halimbawa na kahit hindi siya mangaral, ang kanyang mismong ginagawa ay mga aral na sa mga nakakakita sa kanya. Kaya kung magsasalita pa siya, ito'y bonus pa, ano? At alam niyo, ito pong tubig na ginamit ni John, hindi lang simbolo ng, ngayon ko naisip eh, napagninilayan, hindi lang simbolo ng paglilinis. Alam niyo po yung mga halaman na dekorasyon dito sa kumbento, ngayong umuulan eh, nilabas namin kasi natutuyo eh. Pero dahil nag-uulan ngayon at hinaya namin na laging mabasa sa ulan, ba, nabubuhay. Nagiging luntian uli, no? Nagiging green ulit. At yan ang tubig, nagbibigay buhay. At para bang, hindi kaya ito rin ang nasa isip ni John? Yung mga nagkasala, yung mga nakalimot sa Diyos, yung mga humiwalay sa Diyos, yung nagpasasa sa kasamaan, eh para silang mga punong natutuyo, no, na kailangan madiligan, mabasa ng tubig. At ang ginawa niya sa Ilog Jordan, ayun, yung mga natutuyo ang kanilang pagkatao, natutuyo ang kanilang relasyon sa pamilya, sa kapwa, sa Diyos, natutuyo ang kabutihan, pagmamahal, ang anumang mabuti sa kanilang puso. Eto si John the Baptist, gusto niyang buhayin muli, diligan, basahin, no? Para muli manulod nang pasibayu. Paano ba sa Tagalog yun, no? At muli, magiging buhay na buhay ang kanilang kabutihan, ang kanilang pagkatao, ang kanilang relasyon sa Diyos at sa kapwa-tao. Kaya yan ang tubig ni Juan, no? Pagbibigay buhay, pagtanggal ng pagkatuyo, no? Pero minsan po yung pagbasa, no? Actually, tayo po pag nagsi-swimming, eh, meron tayong basahan na ganyan, eh. Yung parang biruan. Pero sa biruan ng pagbasa ng ganyan, eh, parang hinihimok mo yung binabasa mo na basahin ka rin. Kasi pag binasa mo, wala lang siya, walang ginawa, eh, walang aksyon, no? Parang walang nangyari. Kasi kaya pinoprovoke mo, eh, para gantihan ka ng pagbabasa at magkaroon ng pagsasaya. Parang ganyan. Ano? At hindi ba itong si John the Baptist, eh, ang pagbasa niya is to provoke, hamunin yung mga tao. Na hamon sa paggawa ng kabutihan, hamon para labanan ang anumang baluktot, anumang pandaraya, panloloko. Na hamunin ang sarili, na Di ba yung mga sundalo minsan lumapit sa kanya, "Ano pong gagawin namin para kami maligtas?" "Huwag kayong mangikil," sabi niya. So, ito po'y paghamon. Hamunin niyo yung sarili niyo. Mabuhay ng parehas. Huwag manakot. Na huwag hihingi ng anuman sa mga mahihina na para lang ibigay niyo yung hinihingi nila, parang ganun. Na, dito po si John, no? Ang tubig niya na hindi lang paglinis, hindi lang pagpapanumbalik ng buhay, kundi to provoke people to act. At ang ganda po, no? Baka sa atin po ngayon, ito yung akma. Baka sa atin dahil pandemic, marami nang natuyo sa ating pagkatao. Baka natuyo na rin ang kabutihan natin, ang pagpapasensya natin. Lagi na lang tayong mainit ang ulo, mga war freak na, no? Napapraning na, no? Kaya itong si John the Baptist, nawa'y ang kanyang pista ngayon, eh, mabasa uli, no? Basahin tayo ulit para mabuhay uli itong ating idealismo ukol sa kabutihan, pagmamahal, katarungan, na ang relasyon natin sa Diyos, relasyon natin sa isa't isa bilang tao. At ang panghuli nga, yung mahamon tayo ni John the Baptist na huwag susuko sa anumang hamon sa buhay. Tulad niya, manatili tayong nakatindig hanggang sa kaduluduluhan. Na laging hinamon ang sarili para mas tumingkad ang kabutihan, hindi yung kasamaan. Ang katarungan, hindi yung pang-aabuso at pagtatapak ng karapatan ng kapwa na nawawalang paggalang. At hingin natin ang panalangin ni John the Baptist. Kasi kahit mag-isa siya, with God's grace, nakuha niyang magampanan at natapos ang kanyang misyon. Amen. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king Diyos, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalung kapatad, manalangin ta king Dios, a kabilan man e ginulut karing manalig kaya. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a talapamie sala, aslagan me king Espiritu mu ing kekang Iglesia, ban ipanaral ne karing sablang tau ing maulang misteryo ning malugud a ganaka a meyakit kapamilatan ning pamikatawan nang tau ning kekang Anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, kambilan mu ring pari at ministru ning kekang Santa Iglesia, ban keta, kabang manaral la karing aliwa, ila mismu manatili lang tapat king kekang kasayuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, pepabal mu ing kapayapan king yatu, kapamilatan ning daya ning kekang Anak king krus, ituknang mu ing kasalanan ning e pa mikakasundu at ing pamanyalake ning gera, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, itugtug mu ing maglapo grasya karing talasawa, ganap de sanang abulalag ing misteryo ning kekang Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kapamilatan ning maragul mung pakalulu, O Ginu, ipagkalub mu karing sablang meyangu na bie ing kapatawaran karing karelang kasalanan, bang keta makapagsaya la king metung a bayung bie, busal ding kekang santo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, manatili ka sanang parating kayabe mi, maging kayantabe ra ka sana king dalan, pasalan mu ring kekeng pusu, at gisingan mu ing kekeng kapanaligan. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Malu kami ngan kabilyan, ing kekami daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, inya pin ing katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan pipagalan, ing kekami nang kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sanang katulan, inya pin ing katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi king kekang altar, ban pagmasusyan ing kebaitan nang San Juan a Maminyag, a sinabing makapauna king panyatang ning kekaming Talapagligtas, at pepakilala kaya inyang dinatang ne. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Parangalan mi ing pamitalaga mu king pinili mung mumunang datang king kekang Anak, i Juan a Maminyag. Binukud me karing sablang mibait at meging panibatan ne ning tula ring dakal. Bayu ya pa mibait, ketulanan na ing panyatang ning Talapangabus ding sablang tau. Karing sablang propeta ya ing mipahayag king atyu ne ing Korderong magligtas kekami ngan. Bininyag ne i Kristo ing talapamie king binyag, king danum a mipabanalan kapamilatan na mismu ning mebinyag. Ikit me i Juan a karapat-dapat king kamatayan ning metung a martir, ing tauli at maula nang diling dapat king pamipatutu king kekang Anak. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Among Jason, Marcelino, Elmer, at Marius, kambe da ri Domingo Senior, Anacleto, at Arlene. At da ring aliwa pang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nung lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, masia tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, Kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban. At ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Juan Bautista. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami kapamilatan niting Eukaristia, kabang pagmasusyan mi ing maulanang kapiestan San Juan a Maminyag, a sinabing makapauna king panyatang ning Kordero ning Dios. Salubungan mi ne man sana ing kekang Anak anting kekaming Talapagligtas, uling pagkaluban na kaming bayung bie, at ing Ginu angga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tane ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Gandang araw, marami pong salamat. Palakpak natin si Juan Bautista. Sige po, ingat lang po tayo na. Ang sinuman ang nabubuhay para sa sarili.